Dibor kaham dukuno no hai desa kok sana musungni phayo aphaijaw ka abo belai kheno kirma singja tab kaisa viral khnai tongo bobagra no bwthana hanai dom kirmani hinkhe ang abono tini belai kheno wana kha tangni hingka hinkhe borokni mentality boro sogui ka party singsa phano khlai mano Tripura Mata phano khlai mano BJP phano khlai mano CPM phano khlai mano Congress phano khlai mano borok democracy o janja party sing khlai mano leadership hisabai sing bini leadership no sing sajagya ke sing bono leader mani yang ni mano phiaba sing khoroksa borok no bwtharna ni dom kirmani abo hai mentality borok abo ke criminal ni mind abo hai borok bojasa party ni phano thang bono identify khainai karina nango abo sini society ni bagui hai ke sini tamnai abo hai mentality borok rok Tripura sapang any caste ni borok phano thang abo hai borok no sing identify khainai karina nango patal koina no sing politically babe sing bono jajagyang mano sing dai khayang mano phiba patal koina no ke phano bwtharnai hinui domki rimaya abo keboni adhikar kwrwi abo wngkha crimes abo jekunu political ni borok phano thang abo hai jodi kebono kebo hwnka hinkhe a borok rok no sing party no nasiyawi bini mentality bini ja hamya soch hamya wansukmani aboni against o sing jotono sijak nungjak jotono parani borok rok abo hai borok no tikhlainai bono bojokna nangnai bono phwrwngna nangnai tini Maharashtra ni upor abo hai samani abo Maharashtra phano thang patal koina phano thang je kuno any political party ni leader phano thang जों बथारना होनाय जों आबहावाखौ जों कुनु दिन वानसुगै माया जों बनो political बे बिनि साम जाजागियां मानो जों बनो हामजागियां मानो political नि figure फियाबा जों खरकसाते बथारनानै आबहावायते जों सायमाया abo onka par totally abo utamnai criminal mind abo hai borok rok abo borok kuno ain bosiya kanun bosiya law bosiya abo rok society no hamya khaimano derdi mano abo hai borok যদি abo hai borok no naitugui tikhlaya ba bono bojogya bono hine bono punishment ya hinke abo hai borok rok kotorma samung derari mano gabon bagoni abo hai ungthai kwrwi जों patal koina phanungthung bubagra phanungthung sini sarjiten phanung je phanungthung jitendra chaudhary phanungthung radha charan phanungthung saryaboti phanungthung rampada phanungthung political ni babe singbangno chajagyang mano phiaba borok no amhake butharnai tok thanai hinai sing dom kirna abo keboni raj kwrwi abo hai ungthai kwrwi जों abono जों je tongnai borok rok जों tong kosong party jesman khaimano phiaba abo society ni bagui belai kheno hamya aro जों jotono ekni abo hai borok ni against जों khorang tisana nang hambai।